Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladi wa dzurriyyati wa ali baiti wa ikhwani minal anbiya'i wal mursalin. Alaihi salatu wassalamu alaikum minhum ajmain wal malaikatul muqarrabin wal karubin wa ruhanin wa jam malaikati afatu wa safara barara wa jamirul amin wa jam malaikati amnati asyujudi di alaihi salatu wassalam wa ila hadrati jamil awliya ila abdal wajah balagta balaghratan qadasallahu siral ajiz wa ila hadrati sultan awliya Syedi Syabdul Qadir al-Jailani qadasahu siral ajiz wa ila hadrati sultan awliya Syedi Syabil Hasan Asadili qadasahu siral ajiz wa ila hadrati Syedi Syekh Ahmad bin Idris qadasahu siral ajiz wa Syedi Syekh Ahmad Arifai qadasahu siral ajiz wa Syedi Syekh Ahmad Abdul Albani qadasahu siral ajiz wa jamil awliya ili ta'ala zawil karama fi din wa akhirah wa ila hadrati jami'a syaikhi wa asadi wa jami'a syaikhi wa asadidah khususan Mama Ki Haji Sirajuddin, Mama Abdul Rahman, Mama Utsman, Mama Caca Muhammad Hambali wa khususan Muhammad Binyamin Usuki Haji Rahmatullah wa Usuki Haji Tubuh Sabah Syarasuddin, Mama Jaja Masadil Masyatidi, Mama Kurtubi wa khususan Mama Ahmad Sujai wa khususan Mas Said Hasan Mustafa wa khususan Kangjeng Syabdumi Pamijan wa khususan Rahimallahu ta'ala wa ila arwahi abaina matina wa azwajina wa ladina wa waladatina wa jadadi wa jadatina wa mamina wa khali wa khalatina wa jami' aqrabaina wa hibaina jukun alaina wa jamdan bi khair khususan ila ruhi abi Haji Waryadi bin Fahmi wa umi Hajah Jumanah binti Aki Haji Jalani wa khususan mertua pamegat Muhammad Komulu bin Haji Abdi Salam wa khususan mertua istri Mimarfuah binti Mama Syarif wa khususan Jawaji wa waladi watil midi watil nigati wa diafi afati wa manahabani wa jamil muslimin wa muslimat wa minat Allah ya wal amat Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli amin. Doa buka puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika wa ala rizqika aftartu birahmika ya arhamar rahimin. Amin walhamdulillahirabbil alamin. Mangga.